Yo quiero hoy repartirles o compartirles un mensaje que Dios ha puesto en mi corazón. Y yo quiero que nosotros vayamos al Evangelio de Mateo, capítulo 5. Evangelio de Mateo, capítulo 5, versículo 9. Este versículo va a ser el título de nuestro mensaje el día de hoy. De nuevo, esto está en Mateo, capítulo 5, versículo 9. Bienaventurados los pacificadores, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Este es el mensaje del día de hoy. Bienaventurados los pacificadores, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Ustedes saben que Jesús dijo este versículo dentro de un contexto, dentro de un mensaje, dentro del seminario. Y en este mensaje, y este versículo es como el corazón del Nuevo Testamento. Jesús utiliza en varias oportunidades la palabra bienaventurados. Bienaventurados. Y luego Él añade. O sea, Él dice bienaventurados y luego Él añade otra palabra. Y aquí Él dice bienaventurados los pacificadores. Aquí dice que estas personas que van que persiguen la paz, porque ellos serán llamados hijos de Dios, está escrito, los que buscan la paz. Cuando nosotros pensamos en este versículo, nosotros sabemos que para que nosotros podamos recibir ese estatus de ser llamados hijos de Dios, nosotros debemos de recibir la fe por Jesús. Y aquí lo que está escrito es que ellos serán llamados hijos de Dios. Y yo creo que esta característica es viva en nuestros corazones, existe en nuestros corazones. Las otras personas van a poder ver al Señor en nuestros corazones, en nuestras vidas. Y esto tiene que ser una característica de nuestro corazón, de nuestras vidas como creyentes. Y hoy yo quiero hablar de esto, de estas personas que buscan la paz, que persiguen la paz. ¿Qué quiere decir esta característica? ¿Qué es lo que caracteriza una persona que busca la paz? Y yo quería decirles que Jesús les dio este mensaje a todos sus discípulos y está destinado a cada uno de nosotros. Y no solo a aquellas personas que tienen un estatus especial espiritual, sino a todos aquellos que buscan a Jesús. Hoy nosotros vamos a hablar sobre los conflictos entre las personas, entre este mundo complicado. Y vamos a ver qué significa ser buscadores de la paz en nuestras vidas, pacificadores. Y yo quiero decirles que este mensaje que voy a dar hoy no es porque haya alguna situación aquí en la congregación. También hubo muchas personas que yo les ayudé a solucionar todo tipo de cosas, relaciones entre los demás. Pero yo no estoy hablando hoy por ellos. Este es un mensaje que Dios ha puesto en mi corazón. Este es un mensaje general. Pero por el otro lado, yo oro para que Dios hable a nuestros corazones.
בואו קצת נחשוב על הנושא הזה. Así que vamos a pensar un poco sobre este tema. יחסים בין האנשים הם מאוד מאוד מורכבים. Las relaciones entre las personas son muy complicadas y complejas. בין האנשים הם קורים די הרבה. Y los conflictos entre las personas ocurren en constante operación. חיצוני שכולם רואים, A veces son cosas externas que las personas ven, פנימי שאנחנו מסתירים, אבל הוא קיים בתוכנו. pero a veces también son cosas internas que nosotros nos guardamos, pero existen dentro de nosotros. כל פעם כשיש איזשהו ניגוד אינטרסים בין האנשים, Siempre que hay una contradicción entre los intereses entre las שם יש personas, מקום לקונפליקט. allá hay un lugar para un conflicto. איזשהו מתח או סכסוך. Hay un tipo de conflicto o un tipo de tensión entre las personas. זה יכולים להיות דברים ממש ממש קטנים. Y pueden ser cosas muy pequeñas. תחשבו על סיטואציה פשוטה. Piensen en una situación muy simple. בבוקר אתה בא לעבודה, En la mañana tú vas a tu trabajo y tú llegas de primero a la oficina ואתה מדליק מזגן. y tú prendes el mazgán, el aire acondicionado, אתה מכוון אותו למעלות שאתה אוהב, y tú lo pones en los grados centígrados que te gusta יתחיל יום עבודה. y tú comienzas a trabajar. אחרי 5 דקות, Y después de 5 minutos בא מישהו אחר, viene alguien distinto פשוט שאומר, y la primera cosa que él dice, פה קר מדי. ¡ay, muy frío, muy frío! אתה מבין שצריך עכשיו לשנות את הטמפרטורה שאתה אוהב. Entonces tú entiendes que debes de cambiar la temperatura que a ti te gusta. נכנס בן אדם שלישי, יש לו דרישה שלו. Cuando viene otra persona, entonces tiene otro אני חושב שכל requerimiento. אחד מאיתנו מכיר עם הסיטואציות כאלה. Y yo creo que cada uno de nosotros entiende estas אתה situaciones. נמצא באיזושהי התנגשות. Cuando tú te encuentras dentro de una situación אינטרסים שלך, en el que hay una contradicción entre tus intereses y los intereses de otra persona, דברים קטנים כאלה. incluso cosas pequeñas como estas. עד כמה אנחנו יותר קרוב עם אנשים, Y cuánto nosotros estamos mucho más cerca de las personas. ויותר חווים את זה בחיים שלנו. Entonces, asimismo, nosotros las podemos experimentar más y más en nuestras vidas, שלנו לפעמים הם שונים. que nuestros intereses son un poco distintos, a veces son distintos. רק לחשוב על המשפחה, Y solo hay que pensar en la familia, איפה אנשים ממש ממש נמצאים קרוב אחד לשני. donde las personas se encuentran mucho y mucho más cerca unas a otras. לבעל יש אינטרסים שלו, El esposo tiene sus intereses אישה היא ממש באינטרסים אחרים, y las mujeres tienen sus intereses en otras ולפעמים cosas, בעל בכלל לא מבין למה זה ככה, y a veces el esposo no entiende por qué las cosas son así, ואותו דבר קורה מצד אישה. y lo mismo ocurre por el lado de la mujer. יחס בין ההורים וילדים זה עולם שלם. Y si tomamos, por ejemplo, el ejemplo de los padres y los hijos, también es otro mundo. ¿Qué es lo que quieren el papá y la mamá y qué es lo que quiere el niño? וכל פעם בנקודות האלה יש איזושהי התנגשות, Y cada vez en estos puntos hay una contradicción, איזושהי סיטואציה hay una situación משהו לעשות. que se necesita hacer algo. אתה לא יכול ללכת בכיוונים שונים באותו זמן. Tú no puedes ir en dos diferentes אתם יודעים, direcciones al mismo בית tiempo. המשפחה זה אחד מהאזורים קשים. היום בעולם הזה יש הרבה גירושים. Ustedes saben que el tema de la familia en los días de hoy es un tema bastante complicado, hay muchos divorcios. area with a lot of difficulties, and there are many divorces we know today. ובזמנו אנשים חשבו שבעיה של משפחה זה דיור קטן. Y en su tiempo pensaban que el problema de la familia era que tenían משפחה גרה una casa muy pequeña. דירה קטנה, יותר מדי הם קרוב אחד לשני, וזה גורם למתח וגירושים. Entonces pensaban de que porque la familia vivía en una casa muy pequeña, entonces todos estaban muy cerca y esto causaba los divorcios. אנחנו עם משפחה היינו בגרמניה. Por ejemplo, en este verano estuvimos con mi familia en Alemania יש לי ארמון, y entramos en un palacio, איזשהו מלך שבנה אחד מהארמונות, היו לו הרבה. un rey que construyó varios palacios, este era uno de ellos, él vivía bien. בכל מקום איפה היה בא, צריך להיות הארמון. En cada lugar donde él iba tenía que haber un palacio. Palace. משהו, בניין אדיר. Era un edificio espectacular. Y cuando entramos, בפנים, בין החדרים. empezamos a dar vueltas dentro del edificio, dentro de los cuartos, שם חדר של מלך. y vimos que estaba el cuarto, la habitación del rey. ואחר כך המשכנו והגענו לכמה חדרים של מלכה. Y después continuamos y llegamos a unas cuantas habitaciones de la כל כך reina. ארמון גדול, Y era un palacio gigante. הם יכלו כל אחד לבחור את החדר שלו. Y cada uno pudo escoger su והם לא הצליחו habitación. לריב באיזה צבע לצבוע היום את
Y ellos no tenían que pelear, por ejemplo, de qué color tú ibas a pintar tu habitación. Cada quien podía hacer lo que se le daba la gana. Pero miren, este no es un verdadero, esto no es una verdadera solución. El problema no es la cantidad de dinero. El problema se encuentra en un lugar distinto. El Señor nos puso en un lugar así. Incluso piensen, esposo y esposa es algo que Dios creó. Los creó distintos al esposo y a la esposa. Tienen otra connotación. El propósito de Dios no es poner a las personas lejos o dividirlas. Pero cuando nosotros aprendamos cómo convivir unos con los otros, este es un tema muy importante, un tema importante para la familia. Nosotros como congregación también es un lugar en donde vienen las personas. Y nosotros somos una congregación relativamente grande. A veces cada quien puede encontrar su propia esquina. Pero el Señor nos quiere unificar, nos quiere unir. Él quiere que no digamos, por ejemplo, que lleguemos a la congregación y digamos, Él se encuentra aquí, entonces yo me voy a sentar hacia el otro lado. Qué bueno es que no tenemos que estar todos. El propósito de Dios es crear un solo cuerpo. Y por tanto, este tema es muy importante. Miren, a veces las personas, debido a que ellos no se las arreglan unos con los otros, ellos construyen una pared y se alejan. Y a veces esto trae a que la persona se vuelva solitaria. Nosotros vivimos hoy en un mundo en el que las personas más y más se están convirtiendo en solitarias, si nosotros lo comparamos con el mundo oriental. Y todas las relaciones interpersonales se están convirtiendo más en las redes sociales. Y cuando las personas intentan construir una amistad, a veces llegan a un punto en el que dicen, yo no me las arreglo, yo no puedo. No. Nuestro mundo es muy complicado. Y hoy, dentro de este mundo, tenemos un llamado del Señor a ser seguidores de paz. Ser seguidores de paz, ser pacificadores. No escapar de una situación en la cual nosotros tenemos que solucionar, pero por supuesto conocer y aprender dónde estar. Cómo poder ser mejores amigos. Cómo poder guardar esas relaciones interpersonales unos con los otros. Y yo quiero que nosotros pasemos sobre este tema. Porque el Señor dijo que nuestro tiempo es muy, muy determinado. Muy limitado. Y yo quiero pasar por unos cuantos puntos dentro de este tema. Vamos a ir a la palabra de Dios. El primer lugar que yo quiero que nosotros veamos está escrito en Proverbios, capítulo 20. Proverbios, capítulo 20, versículo 3. Proverbios, capítulo 20, versículo 3. כבוד לאיש שבט מריב וכל אוויל התגלה. Honra es del hombre dejar la contienda, mas todo insensato se envolverá en ella. Miren este versículo. En Proverbios hay mucha sabiduría. El Señor se la dio a Salomón.
אני באמת מכל הלב יכול להמליץ לכל אחד, מיוחד לנוער, תקראו את הספר הזה. Y yo con todo mi corazón le puedo ofrecer a cada uno, sobre todo a los פה אנחנו adolescentes, a que lean este libro. מה שכתוב. Y vamos a ver lo que está escrito aquí. כבוד לאיש, Honra es del hombre. מה לעשות? ¿Qué es lo que hay que מה hacer? נותן כבוד? ¿Qué es lo que da honra? יש פה כבוד, איש וריב. Aquí está, honra es del hombre dejar la contienda. מה נותן להיות בכבוד? ¿Qué es lo que da vivir en honra? אני שואל, חברים, מה קורה היום בעולם? Yo les estoy preguntando, amigos, ¿qué es lo que está ocurriendo hoy en el יש mundo? עכשיו ריב. Si ahora hay una contienda, אם מישהו עכשיו נכנס בזכות שלי, si alguien entra en mi derecho, se מה mete en mi אני derecho, הולך לעשות? ¿qué es lo que yo voy a hacer? אומרים, מה, אתה פראייר? Ah, ¿tú eres un fracaso? Prove yourself. תסתכל מה הוא עשה לך. Mira lo que él te hizo. ואומרים שבן אדם הזה שהוא הצליח להחזיר, Y dicen que esa persona que devuelve, Pay back to someone. אומרים ככה, כל הכבוד לך. oh, qué bien por ti, qué bien que lo hiciste porque devolviste. לפעמים אנשים באים עד בתי משפט. A veces las personas se van hasta el juzgado. דיברתי פעם עם מישהו שנכנס לבית משפט מול בעל הבית, Y me contaron una vez una persona que entró a un juzgado con el dueño de la casa קרא לקבל כסף. y su objetivo era recibir dinero רוצה להחזיר לו. y quería devolverle. זה המצב בעולם. Esta es la situación en el מה mundo. אומר לנו פה דבר אדוני? Pero ¿qué es lo que nos está diciendo la palabra de Dios? איש שבט מריב. Honra es el hombre dejar la contienda. אם יש עכשיו לפניך ריב, Si hay ahora una contienda ante אולי ti, הריב הזה הוא מתחיל בפנים, בתוכה. tal vez la contienda comienza dentro de la otra persona, או יכול להיות שאתה מגיע למצב שמישהו רוצה להכניס אותך לריב. o tal vez tú llegas a una situación en la que otra persona te quiere meter en una contienda. כבוד בשבילך אם אתה תעזוב את זה. The Word of God tells us it's a glory for you if you just live in love. אתה לא תפסיד. Tú no vas a perder. תקבל כבוד בעיניים של אלוהים. Tú vas a recibir honra de Dios si tú dejas esa contienda. אמן כולם? ¿Pueden decir todos amén? אמן. Amén. אז רודף שלום, דבר ראשון. Así que lo primero es ser perseguidor de la לא paz. צריך להיות מקור מתח ומריבות. No se debe ser la fuente de las contiendas. And quarrels. דבר פשוט מאוד. Es una cosa muy sencilla. אני יכול לרדוף אחרי שלום, ¿Cómo yo puedo perseguir la paz? אם בגללי קורים הרבה מריבות. Si por mí ocurren muchas contiendas, entonces yo no soy pacificador. Second thing is that a peacemaker הוא בורח ממריבה. Pero un pacificador אפילו se מריבה escapa זו de la עומדת contienda. מול פנים שלו, בדרך שלו, הוא בורח מזה. Incluso si la contienda se está interponiendo en su camino, él se desvía y se escapa de la contienda porque él no lo necesita. Hermanos y hermanas, כשאני חשבתי על הנושא הזה, cuando yo pensé sobre este tema, אני חשבתי על ישוע, yo pensé en Jesús, על האדון שלנו. sobre nuestro Señor. תחשבו על החיים שלו פה על האדמה. Piensen en su vida aquí sobre la tierra. הוא היה חי 33 שנה, Él vivió aquí 33 años. אבל אנחנו אף פעם לא מוצאים שישוע הוא לא היה מרוצה מהתנאים של החיים שלו. Pero nosotros nunca encontramos en la palabra de Dios que Jesús no estaba contento con su אנחנו vida. לא רואים שהוא היה, אתם זוכרים את הסיטואציה שתלמידים שלו שכחו את הלחם? Ustedes recuerdan esa situación en que sus discípulos olvidaron el pan צריך להגיד להם מילים עבור זה. y él tenía que decirle unas cuantas palabras. או אתם זוכרים סיטואציה שישוע נכנס לבית של פרוש? O ustedes recuerdan esa situación en que Jesús entró שזה פותח את הבית, en la casa de אבל un לא נותן לו מים divorciado לרגליים, y no le da agua para לא sus נותן לו pies שמן למשוך. y tampoco le da aceite. הוא ישר ככה בא כלפיו בזלזול. Él simplemente viene con un poco de... אנחנו לא רואים שישוע הגיב על זה איכשהו. Pero nosotros vemos que Jesús הוא התחיל להגיד, no, איפה לחם שלי? no responde a esta tentación. איך אתה מקבל אותי עכשיו בבית? Él no comienza a decir, ay, mira cómo tú me recibes en tu casa, ¿qué son estas condiciones? מוכן להיכנס לבית הזה אם אתה ככה. Yo no puedo entrar a una casa si tú estás así. תראו, חיים של ישוע Miren, la vida de Jesús לא היו מפונקים. no fue del todo fácil. ביום אחד איש אחד אמר לו, אני רוצה ללכת אחריך. Un día una persona le dijo, yo quiero ir detrás de ti. וישוע אומר לו, Y Jesús le dice, תחשוב טוב טוב,
Piénsalo muy, muy bien. לשועלים יש חורים, Los que preguntan, לציפורים יש קינים, los pájaros tienen sus nidos, אין מקום איפה להניח את ראשו. pero la persona no tiene dónde poner su cabeza. ככה ישוע היה חי. Así era como Jesús vivía. אף פעם הוא לא הפך להיות למקום מריבה עם מישהו אחר. Él nunca se convirtió en un lugar de contienda hacia otra persona. with somewhere else. אף פעם הוא לא רב עם מישהו. Él nunca contendió con alguien, nunca peleó con alguien. עלה לשמיים. Después de que Él subió a los cielos, בן אדם אחד After on this earth, no one was left. שישוע פגע בו That Yeshua had hurt. בגלל תנאים. no hubo ninguna persona que Jesús lo hirió. תחשבו על זה. Así que piensen en esto. וגם ישוע הוא אף פעם לא נכנס, הוא לא נתן לו שאותו ייקחו והכניסו לריב של מישהו אחר. Y también Jesús nunca dejó que otra persona entrara en contienda Someone else's con Él. בא אליו אחד ואומר, תקשיב ישוע, תעזור לי, יש לי עסק עם אחי, הוא לא רוצה לחלק את הרכוש, בוא תעזור לי. Vino un día una persona y le dijo a Jesús, ven, ayúdame porque mi hermano no me quiere dar los bienes que me הוא corresponden. אומר, אני לא שם, אני לא הולך לעשות את זה. Y Jesús dice, no, yo no estoy allá, yo no voy a hacer eso. למה? ¿Por qué? איך ישוע, כשהיה חי בתנאים כל כך פשוטים, ¿Cómo es que Jesús, que vivía en condiciones muy simples, הצליח להיות מרוצה, pudo estar contento, הצליח למנוע מכל הסיטואציות האלה? pudo divertirse o estar bien en todas estas situaciones? ברורה. Pero hay una respuesta muy clara, מלכות השמיים. porque Él vivía para el reino de los cielos. הייתה לא לישון במיטה נוחה, El propósito de su vida no era dormir en una cama cómoda בבוקר ארוחה טובה, o comer en la mañana una comida deliciosa, sino que el propósito de su vida era entregar la palabra de los cielos. וזה היה באמת חשוב בשבילו מעבר מהכל. Y esto era mucho más importante que todo lo demás. אחרים על כל הפגיעות האלה כמו על משהו זניח. And then that helped him to look at all these other things, all these different hurts, as something small. בואו נחשוב על זה. Vamos a pensar en esto. תראו, זה דוגמה בשבילנו. Miren, este es un ejemplo para nosotros. אז אנחנו דיברנו שרודף שלום הוא לא צריך להיות מקור מריבה. Así que ya hablamos de que un pacificador no puede ser צריך לברוח el que hace contiendas, sino que debe escapar de las contiendas. להסתכל ולראות איך אפשר למנוע מהמצבים כאלה, מהמריבה. Y ahora vamos a continuar y vamos a ver cómo podemos evitar estas contiendas. בואו נפתח עוד מקום אחד. Vamos a abrir otro lugar. אנחנו נמצאים בספר משלי. Nosotros de nuevo nos encontramos en Proverbios. נפתח עכשיו פרק 17. Ahora vamos a abrir el capítulo 17, י"ז, פסוק 14. versículo 14. שוב, פרק י"ז, פסוק 14. Proverbios 17, 14. פותר מים ראשית מדון, ולפני התגלה הריב נטוש. El que comienza la discordia es como quien suelta las aguas. Deja pues la contienda antes que se enrede. פותר מים ראשית מדון. לפני התגלה הריב נטוש. El que comienza la discordia es como quien suelta las aguas. פה יש איזושהי תמונה. Aquí hay un ejemplo יכולה לתת לנו איזושהי המחשה מה לפעמים קורה. que nos puede dar una imagen de lo que a veces ocurre. אתם בטח מכירים, כן, זה, אין לנו פה בארץ, אין לנו פה איזשהו נהר גדול, אבל בחו"ל יש נהר ששמים סכר. Y ustedes saben que aquí en el país no hay ningún río grande, pero en el exterior sí lo hay, כן? en el que, מטרה כדי לאגר את המים, y para poder evitar que el agua se desborde, Reservoir of the water. יכול להיות ששמים שם איזשהו תחנת כוח, tal vez ponen allá una אבל זה una נותן איזשהו estación הפרש eléctrica, מים, למעלה ולמטה. So that it makes a difference in the water level. y casi siempre lo ponen en la parte de arriba y en la parte de הפרש הזה abajo, לוחץ על הסכר. antes de que esto presione el... Pressure on the dam. ולפעמים יש סיטואציות שהמים האלה מתחילים לעלות, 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 Y a לעלות. veces hay una situación en que estas aguas comienzan a subir y a subir y a subir, ובשלב מסוים y en una etapa específica, If these waters aren't released, הם עוברים את הגבול היכולת, כמה הסכר הזה יכול להחזיק. las aguas pasan ese límite que se les ha puesto, מה שקורה, הסכר הזה הוא פשוט נפרץ.
Y lo que pasa es que simplemente esta barrera es traspasada. סרטונים, תמונות, איך זה קורה? Y hemos visto también videos de cómo esto ocurre. איך הסכר הזה, ¿Cómo? המבנה החזק הזה, פתאום מתחיל להיסגר. Cómo esta represa, esta cosa que es tan fuerte, comienza a desmoronarse. בודדות, כל המבנה הזה פשוט נהרס. Y simplemente toda esta estructura se cae, se destruye. This whole thing breaks down, it collapses. אבל זה לא רק הכל. Pero esto no es todo. כשמים האלה יוצאים מהסכר, Cuando estas aguas se desbordan de la represa, הם זורמים קדימה ופשוט מוחקים כל מה שיש בדרך. comienzan a fluir hacia adelante y comienzan a borrar todo lo que hay por delante. ויש תמונות קשות, מה Y hay אחרי דברים כאלה. imágenes muy fuertes de cómo queda todo después de que algo como esto ocurre. A veces empieza a borrar las ciudades הורס הכל. y destruye todo. ופה כתוב שזה פותר מים ראשית המדון. Y aquí está escrito de que el que comienza la discordia es como quien suelta las aguas. איך זה לפעמים יכול לקרות בחיים שלנו? ¿Cómo algo como esto puede ocurrir en nuestras vidas? יש איזשהו מתח בלב, Hay tal vez una tensión en el corazón, דברים שמתחילים להצטבר, cosas que se comienzan a concentrar, בשלב מסוים קורה פיצוץ, y en una etapa específica simplemente explotan, לריב. comienzan la discordia. כשהם רבים הם כבר לא חושבים על אינטונציות, על המילים, לא בוחרים מילים טובות. Cuando las personas pelean ya no piensan en el tono, ni en la entonación, ni en la voz, ואחר כך נשאר תמונה קשה. y después simplemente lo único que queda es una imagen muy אני חושב fuerte. שכל אחד מאיתנו הרגיש את זה על הלב שלנו, אם מישהו מתפוצץ לפנינו, אני אומר את זה ככה. Yo pienso que cada uno de nosotros entiende esta imagen si alguien hubiese explotado ante nuestros ojos. עד כמה לא נעים לשמוע מילים כאלה, Cuán no es agradable escuchar estas palabras אינטונציות, o esta entonación. ועד כמה זה מרחיק אותנו אחר כך. Y cuánto esto nos puede desviar o nos puede alejar. אני חושב שגם אנחנו יכולים לזכור סיטואציות, Y yo pienso que nosotros también podemos recordar situaciones שגם אנחנו היינו כאלה שהתפוצצו. que también fuimos nosotros los que explotamos, שלנו, מפה שלנו יצאו דברים שלא... que de nuestros corazones y que de nuestras bocas salieron cosas que nunca debieron haber salido. תחשבו, Piensen en esto. הפיצוץ הזה הוא גורם הרבה נזק. Esta explosión puede causar mucho daño. ופה דבר אדוני אומר שצריך לנטוש את הריב Y aquí la palabra de Dios dice que se debe de soltar לפני שזה קורה. antes de que esto ocurra. לפתור את הבעיה. Hay que solucionar el problema. אז רודף שלום Entonces un pacificador, מסוגל לראות את הבעיה מרחוק. él puede ver el problema desde lejos. הוא יכול לזהות את הבעיה בפנים. Él puede identificar el problema adentro. כשאתה מרגיש שמתחיל להצטבר את הדברים. Cuando tú comienzas a reprimir y a reprimir las cosas, משהו שבהמשך, אם להשאיר את זה ככה, יביא אותך לפיצוץ. después si tú te reprimes y reprimes, esto puede estallar más adelante. באחרים, באנשים אחרים. Pero también un pacificador puede identificar esto en los demás. לפתור את הסיטואציה. Tal vez él pueda ayudar a solucionar los problemas de estas personas. שאנחנו נפנה לדוגמה מדבר אדוני. Y yo quiero que nosotros vayamos a un ejemplo que está en la palabra de Dios. איך בן אדם רוחני הצליח לפתור מצב מתוח. Cómo una persona espiritual puede y logra solucionar una situación de tensión. האמת שדבר אדוני הוא מאוד מאוד הרבה מדבר על הנושא הזה. La verdad es que la palabra de Dios habla mucho sobre este tema. יש הרבה מקרים כאלה שאנשים היו במתח בסיטואציות ויש כל מיני סיטואציות איך, יש כל מיני דוגמאות איך זה נפתר. Y hay muchas situaciones en las que las personas están en tensión y en contienda y cómo se solucionan. היום אני רוצה שאנחנו נסתכל על דוגמה של אברהם. Pero yo quiero que hoy nosotros veamos el ejemplo de Abraham. אברהם אבינו. Abraham, nuestro padre. אנחנו נפתח ספר בראשית. Y nosotros vamos a abrir en el libro de Génesis, 13, פרק capítulo ג'. 13. Chapter 13. אנחנו נקרא פה קטע מפסוק 1 עד פסוק Y 12. nosotros vamos a leer los versículos desde el 1 hasta el 12. שוב, אנחנו בבראשית, פרק י"ג, פסוקים מ-1 עד 12. Génesis capítulo 13, desde el 1 al 13. ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו, ולוט אמו הנגבה.
ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. וילך למסעיו מנגב ועד בית אל, עד המקום אשר היה שם אוהלה, בתחילה בין בית אל ובין העי, אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה. ויקרא שם אברהם בשם אדוני. וגם ללוט ההולכת אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו. ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני ובינך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. הלא כל הארץ לפניך. היפרד נא מעלי עם השמאל והימנה ועם הימין והשמאלה. וישא לוט את עיניו וירא את כל כיכר הירדן כי כולה משקה, לפני שיחת אדוני את סדום ואת עמורה. כגן אדוני כארץ מצרים בואכה צוהר. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, וישא לוט מקדם ויפרדו איש מעל אחיו. אברהם ישב בארץ כנען ולוט ישב בערי הכיכר, ויהל עד סדום. Subió pues Abraham de Egipto hacia el Negev, él y su mujer con todo lo que tenía, y con él Lot. Y Abraham era riquísimo en ganado y plata. אחר כך נעבור על הפסוקים, אז Nosotros- באנגלית ניכנס יותר כשאנחנו ניכנס לפרטים. אז Nosotros después vamos a hablar más sobre estos temas, sobre estos versículos. החיים של אברהם. Pero aquí vemos la historia de Abraham, אנחנו מכירים שאברהם קיבל קריאה מאדון, y nosotros conocemos que Abraham recibió un llamado del Señor. הוא עזב את הארץ מולדתו, Él dejó su patria donde él nació, בא למקום הזה, y él se fue a este lugar, למקום שהיום אנחנו כעם ישראל חיים. a un lugar en donde hoy actualmente el pueblo de Israel vive. איתנו עכשיו, He was living further south than us now. אבל הוא הגיע לארץ שהייתה במצב אחר לגמרי. Y él llegó a una tierra en la que estaba en una situación totalmente distinta. הוא הגיע לעם שהוא לא היה מכיר אותו. Él llegó a un pueblo que él no conocía. ואנחנו רואים שביחד איתו הגיעו רק אנשים בודדים. Y nosotros sabemos que junto con él solo llegaron unas זה pocas היה personas, אשתו, שרה, que era su esposa Sara, והיה גם אחיין שלו, לוט. y también su תחשבו על זה, עד su כמה sobrino Lot. זה היה חשוב בשביל אברהם. Y piensen qué tan importante era para Abraham הוא היה esto. יותר צעיר, Él era muy, הסכים ללכת איתו. él era joven y él quiso venir con él. אז הם היו ביחד. Entonces ellos estuvieron juntos. גרו ביחד, עשו עסק ביחד. Ellos vivieron juntos, hicieron todo juntos. ופה אנחנו עכשיו ראינו איזה בעיה הגיעה לחיים שלהם. Y aquí nosotros vemos cuál era el problema que llegó a sus אנחנו vidas. ראינו פה Nosotros vimos aquí, בפסוק, en el versículo 6, אנחנו רואים את הבעיה. vemos aquí el problema en el versículo 6, מקום שהם היו חיו, que en el lugar donde ellos היה vivían יותר מדי קטן. era muy pequeño. הם לא יכלו שם לעשות את העניינים שלהם. Ellos no podían hacer todas sus cosas. תחשבו על זה, Piensen en esto. מה היה העסק שלהם? ¿Cuál era el trabajo de ellos? גידלו את הצאן, בקר, Ellos פסים, tenían ganado. Ya saben, ovejas, vacas, tenían ganado. כשאתה מגדל את העדר הזה, Cuando tú crías אתה todas צריך estas כל cosas, יום לקחת אותו לאיזשהו מרחב ולדאוג על האוכל. tú necesitas tomar a todas tus ovejas y a todo tu ganado a un lugar y preocuparte por la comida de ellas. לשלוח את העדר שלך עכשיו ל-100 קילומטר מהבית. Y por supuesto que tú no puedes ahora enviar tu rebaño a 100 kilómetros de donde tú vives. מרחב, איזשהו מעגל מסביב הבית שלך, איפה אתה יכול לקחת את העדר? Es como un círculo en el que tú puedes enviar a tu ganado cerca de tu morada. העדר שלהם גדל, גדל וגדל. Y el rebaño de ellos creció. תסתכלו על הסיבות, זה היה גדילה, זה היה דבר שהיה בעצם טוב. Esto es algo que era próspero, algo bueno, que creció. המקום הזה הפך להיות צפוף. Pero ya entonces este lugar se convirtió en un lugar muy pequeño. שאברהם הוא לא היה חי בבית קבוע, הוא היה חי באוהל, הוא היה יכול להעביר אוהל ממקום למקום. Y yo simplemente les recuerdo que Abraham no vivía en un lugar exacto, sino que él vivía de tienda en tienda de campaña, él se movía.
היו ביחד, זה אומר שגם כל הרכוש שלהם והעדר שלהם הוא היה צריך להיות מסביבם. Pero Abraham y Lot vivían juntos. Eso quiere decir que todos sus bienes, todo su rebaño tenían que estar alrededor de ellos. Y esto ya era imposible. תראו, זו הייתה בעיה שלא הייתה קודם. Miren, este era un problema que no había antes. הגיע לאט לאט. Y esto llegó de manera אדוני מברך. gradual. El Señor los bendecía con toda la cantidad de ganado. במצב חדש. Pero ellos ya se encontraban en una situación diferente, nueva. ומה קרה פה עכשיו? ¿Y qué fue lo que ocurrió aquí? אנחנו רואים שבפסוק 7 כתוב. Nosotros vemos que en el versículo 7 dice, קרה אירוע קטן. קרה אירוע קטן. ocurrió una situación pequeña, simplemente en un día. רועי הצאן הביאו את הצאן למקום, Los pastores llevaron a su ganado, ובאותו זמן כבר רועי אחר מהצאן של לוט, הוא גם רצה לאותו מקום. pero también el pastor de Lot llevó al ganado al mismo lugar. אני מנסה לדמיין מה קרה. Entonces yo intento imaginarme qué fue lo que ocurrió היה aquí. איזשהו מצב, Aquí hubo un problema וזה גרם לריב בין הרועים. y esto hizo que hubiese una contienda entre los pastores. רועים שלנו הם רבו אחד עם השני. Y los pastores comienzan a pelear unos con los otros. מה עכשיו נלך לעשות עם זה? ¿Qué es lo que nosotros vamos a hacer ahora con esto? תראו, היה אפשר לנסות לטפל בזה נקודתי. Miren, ellos pudieron arreglar esto de forma puntual. specifically. להגיד, תשמע, בואו נקרא הרועים האלה, נדבר איתם, נסביר שלא טוב לריב. Ellos pudieron simplemente decir que no es bueno pelear, Explain to them it's not good to quite אבל quarrel. זה לא היה פותר את היסוד של הקונפליקט הזה. pero esto no hubiese solucionado la raíz del conflicto, It was a critical point. שמתוך בעיה קטנה, So that out que dentro de un problema pequeño לזהות había que identificar el problema real. מה יקרה אם אנחנו ככה נמשיך? ¿Qué pasa si nosotros continuamos así? לאן אנחנו נגיע? ¿A dónde vamos a llegar? אחרי ריב הזה יגיע עוד ריב. De este conflicto entonces vamos a pasar a otro conflicto y otro conflicto. נסתכל אחד על השני. Y entonces va a llegar el punto en el que nosotros ya no nos vamos a poder ver unos a otros, uno a otro. רואים פה שאברהם הוא מסתכל והוא רואה את הבעיה קדימה. Y nosotros vemos que Abraham ve el problema a futuro. תקשיבו, בואו נחשוב קצת, איך פותרים כזה מצב? איך פותרים את הקונפליקט? ¿Cómo solucionar el problema? Vamos a pensar en esto. conflict. יש לי פה תפוח, Tengo aquí una manzana. תקשיבו על זה, יש לי פה תפוח, הוא עומד. So think about it. Aquí tengo una manzana. נניח שאני אוהב מאוד תפוחים. Vamos a suponer que yo amo mucho las manzanas תסתכל על התפוח הזה. y yo estoy mirando la manzana רק חושב איך אני אוכל אותו. y yo ya me estoy imaginando cómo yo me la estoy comiendo. אבל פתאום אני מזהה שגם בנימין מסתכל עליו. Pero tal vez yo identifico que Benjamín también está viendo la manzana הוא אוהב תפוחים. y él también ama las manzanas. אוי אוי אוי, מה יקרה עכשיו? Oh, ¿y qué es lo que va a ocurrir ahora? אבל אני הוא יותר קרוב אליי. Pero yo estoy más cerca a la manzana. איך אפשר לפתור את המשבר הקטן הזה? ¿Cómo se puede solucionar esta crisis pequeña? דבר ראשון, אפשר לפתור אותו בכוח. La primer punto es que lo podemos solucionar con la fuerza, es decir, el que llegue primero. אני לא יודע, אומר שהוא שייך לי, אני בכלל... Entonces yo puedo decir, no, esto me pertenece, yo me pertenece, pero Benjamín puede decir, esto me pertenece. Bueno, así se puede solucionar el problema. אם את זה ככה, זה תמיד משאיר בלב של אנשים בעיה, מתח. Pero si nosotros solucionamos esto así, esto siempre va a dejar en el corazón de las personas una tensión. Pero también hay otra solución. זה לא תפוח יחיד, יש לי פה עוד תפוח אחד. Puede ser que esta no es la única manzana que tengo, tal vez tengo otra manzana. Entonces yo puedo decir, esta es para mí, esta es para ti. כל אחד יכול לאכול, Así que cada uno puede comerse una manzana. רק לא עכשיו. Solo que no ahora, por favor. אבל תחשבו, Pero piense. במקרה הזה, אתה פותר את מקור הקונפליקט. En este caso tú estás solucionando la fuente del conflicto. The base of this, the origins of the conflict. אבל נניח שאין תפוח שני. Pero vamos a imaginar que no hay התפוח הזה הוא una segunda נמצא manzana. בכל האזור. And this one is this apple. Y esta manzana es la única que אין hay. לנו סכין לחתוך אותו. Y no tenemos un cuchillo para בצורה אחרת. poderlo compartir o partir en dos. In any other way. ורק מישהו אחד יכול עכשיו ליהנות מהתפוח הזה. Y solo una persona puede disfrutar la manzana en este momento. ¿Cómo podemos הדבר השני זה מישהו solucionar? יותר.
Another thing is La segunda cosa es que uno de los dos tiene que renunciar a la manzana. חשבתי מאוד על זה, אבל O sea, es decir, wow, sí, yo amo las manzanas, me encantan las manzanas, pero yo hoy estoy renunciando y dejo que la segunda persona tome la manzana. מה הוא עושה עכשיו אברהם? ¿Qué es lo que hace ahora Abraham? אנחנו רואים שאברהם הוא רוצה לטפל בבעיה. Nosotros vemos que Abraham quería solucionar el problema. הוא פונה ללוט ואומר לו, Y él se va donde Lot y le dice, תקשיב, אנחנו צריכים להתפרד. mira, nosotros nos tenemos que separar. אני חושב שבשביל אברהם זה היה אולי קשה. Yo pienso que para Abraham tuvo que ser difícil llegar a este punto, לוט האהוב שלי, לוט האהוב שלי, porque era muy amado para עכשיו él. הוא צריך להיות איפשהו במרחק. Porque ahora ellos tenían que separarse y estar en אברהם היה una... מבין separados. חשוב, מה הכי חשוב. Pero Abraham entendía que era más importante. זה מילים שאנחנו קראנו בפסוק 8. Y estas son las palabras que ya leímos en el versículo 8. אני מבקש לקרוא את הפסוק הזה שוב, גם בעברית וגם באנגלית. Y yo quiero leer este versículo otra vez en hebreo y en ויאמר español. אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני ובינך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. Entonces Abraham dijo a Lot, no haya ahora atercado entre nosotros dos, entre mis pastores y los tuyos, porque somos hermanos. לא יהיה בינינו ריב. Él dice que no haya entre los dos atercado. ¿Por qué? Porque nosotros somos hermanos. Nosotros somos hermanos. אנחנו צריכים לשמור יחס אחד עם השני. Nosotros debemos de cuidar esa relación entre los dos. Nosotros nos debemos de amar el uno al הוא otro. אומר שיחס בינינו הוא הכי חשוב. Y Abraham dice que la relación entre los dos es lo más importante. בין הרועים, No pelear entre los ורצון יקבל pastores יותר טוב. y no decir que uno va a recibir un mejor lugar, בינינו הוא חשוב מאוד. sino que la relación entre nosotros es muy importante. ואני רציתי היום לשאול את השאלה, Y yo quería hacerles la כמה pregunta, אנחנו באמת מעריכים את היחס? ¿hasta cuánto nosotros de verdad מה חשוב בשבילנו? consideramos esas בגלל מה לפעמים אנחנו relaciones? שוברים יחסים עם אנשים? why do we sometimes break our relationships with others? בגלל מה אנחנו לפעמים מתוחים או נכנסים למריבות? ¿Para qué nosotros a veces peleamos entre nosotros? באמת דברים חשובים. Si de verdad son cosas importantes, כל כך חשוב לשמור את היחס היום. es muy importante guardar las relaciones. יחס עם אלוהים. Primero que todo la relación con Dios, יחס עם אנשים קרובים שלנו. pero también las relaciones con nuestras personas cercanas, יחס במשפחה, עם אישה, עם בעל. las relaciones en la familia, con el esposo, la esposa, יחס עם ילדים שלך. las relaciones con tus hijos גדלים. y en especial cuando ellos están creciendo, יחס עם ההורים. las relaciones con los padres, ילדים. los hijos a los padres, יחס עם אחים ואחיות בקהילה. las relaciones con los hermanos en las iglesias, en la אנחנו congregación. נכנסים, מוצאים עצמנו בסיטואציות כמו היה אצל אברהם. מה באמת החשוב בשבילנו? Cuando nosotros nos encontramos en una situación como la que Abraham se encontraba, tenemos que pensar qué es importante para להכיר nosotros. שאני צודק, Decir que yo tengo la razón, Right? להכיר שלי מגיע ולא לא. decir que yo me lo merezco y él no se lo merece. פשוט להקריב את הרצונות שלי. A veces simplemente es renunciar a mis voluntades para poder guardar y cuidar las relaciones. בשביל לרודף שלום. Entonces, para poder ser un pacificador, יחס עם אנשים הוא חשוב מאוד. las relaciones con las personas es muy importante. אז אנחנו עכשיו באים לפסוק מספר 9. Entonces, ahora nosotros vamos al versículo 9 מבקש לקרוא את הפסוק הזה. y yo quiero que leamos este versículo. הלא כל הארץ לפניך, היפרד נא מעלי עם השמאל והימנה ועם הימין והשמאלה. No está toda la tierra delante de ti, yo te ruego que te apartes de mí. Si fueres a la mano izquierda, yo iría a la derecha, y si tú fueres a la derecha, yo iría a la מה izquierda. עושה אברהם פה? ¿Qué es lo que Abraham hace aquí? תקשיבו, הם עומדים עכשיו פה בארץ. Ellos ahora están ahí en el país, en la tierra, en un lugar, עכשיו הם צריכים להתפרד. y ahora ellos se tienen que despedir, se tienen que desprender, אז מישהו הולך se tienen que לכיוון אחד, separar. מישהו לכיוון שני. Y uno tiene que ir hacia un lugar y el otro a la otra dirección. אנחנו עומדים פה באיזשהו נקודה, נקודת בחירה. Y de nuevo, nosotros estamos dentro de un punto de elección. לאן כל אחד מאיתנו הולך? ¿A dónde cada uno de nosotros va? Let's go. מי הולך לשמאל, מי הולך לימין? ¿Quién va a la derecha? ¿Quién va a la izquierda? אני שוב מוציא תפוחים. יש לי פה עכשיו תפוח. Alguien encontró aquí una manzana. Aquí tengo ya 2 manzanas. תסתכלו, יש לי עכשיו פה תפוח אחד Miren, ahora ותפוח שני. tengo aquí 2
manzanas. אפשר לתת אחד לבנימין. Ahora yo le puedo dar una a Benjamín, אבל כן, התפוח אחד הוא בצבע אדום, pero una de las manzanas es de color rojo y la otra es verde. גם התפוח אדום הוא קצת יותר קטן. Y también la roja es un poco más pequeña. עוד הבדלים אחרים. Tienen unas diferencias una de la otra. אנחנו צריכים להחליט מי אוכל איזה תפוח. Y ahora nosotros tenemos que decidir quién va a comerse cuál manzana. נניח אני מאוד מאוד אוהב את התפוח אדום. Y vamos a suponer que yo amo mucho las manzanas rojas. אם אני עכשיו אתן לבנימין לבחור, Y si yo ahora le doy a Benjamín escoger, What's going to happen if he wants the same one? זה סיטואציות. estas son las situaciones. אברהם עומד עכשיו לקראת בחירה. Abraham está ahora en una decisión. הוא יותר מבוגר מלוט. Él es mucho más viejo que Lot. קיבל קריאה מאדון. Él recibió un llamado de הוא Dios. הגיע לארץ ולוט הגיע אחריו. Él llegó primero a la tierra y luego Lot llegó a esa tierra. עכשיו יש לו כל הזכות לבחור ולהגיד זה שלי וזה שלך. En este momento él tiene todo el derecho de decidir, esto es mío y esto es lo tuyo. Mine and that's yours. אני לקחתי את זה וזה נשאר לך, תהיה מרוצה מזה. Yo tomo esto y yo te voy a dejar esta parte, así que debes de estar feliz porque yo te doy eso. אפשר לפתור את המשבר בכוח. Esta es la forma de resolver el problema a la fuerza, בסמכות שהיה אצלו. con la autoridad que él אבל tenía. אברהם הוא לא עושה את זה. Pero Abraham no lo hace, no hace esto. עכשיו פונה ללוט. Él se va donde Lot הוא אומר לו, לוט, y le dice, Lot, sé tú escoge. זכות בחירה. Yo te doy el libre albedrío, sé tú escogiendo. שמאלה. Hacia la derecha o a la izquierda. Mira hacia la derecha בחר מה שטוב לך. y escoge lo que es bueno para אני ti. אסתדר עם הרצון האישית שלי. Y yo simplemente voy a apoyarme en eso. קבל מה שאתה תשאיר לי. Yo voy a recibir lo que tú me dejes. נמשיך להיות חברים. Porque nosotros somos amigos. נמשיך להיות אחים. Vamos a continuar siendo hermanos. זה יחד של אברהם. Esta era la relación de Abraham. יש מה ללמוד. Este era el trato de Abraham. Tenemos mucho que aprender de él. אגב, אם אנחנו נסתכל על בחירה של לוט, Y nosotros miramos la רואים שהוא בחר elección de Lot. מקום שהיה כיכר הירדן, קרוב לסדום. Y nosotros vemos que él escogió la llanura del Jardín. אני רק אולי רוצה להבהיר טיפה del Jordán. את הסיטואציה הזו. Y yo solo quiero decir que en esta situación, לפעמים אנשים חושבים שאברהם הוא לקח את לוט ואמר, תשמע, יש שם כיכר הירדן עם סדום וארץ המובטחת, אז תבחר. Sometimes people a veces las personas piensan que Abraham cogió a Lot y le dijo, mira, está allá la llanura del Jordán y acá la tierra prometida, escoge. אני רוצה להגיד שהוא לא נתן לו לבחור את הסדום. Yo quiero decirles que esto no está escrito. אברהם עצמו היה לו יחס ברור לסדום. Abraham tenía una relación muy clara en Adom. he knew what Sodom was, he knew what the king was. וכמובן הוא לא היה בשום פנים ואופן מוכן ללכת ולהיות שם. No, he had Y por supuesto no estaba dispuesto a irse para allá. כמה אני מבין את הסיטואציה הזו. ¿Cuánto yo puedo entender esta situación? the situation. אברהם עמד, Abraham estuvo מסתכל למזרח, y él miró hacia hacia el oriente To the left was the north. ימין דרום, y tenía זה היה ארץ המובטחת מאלוהים. en uno de los dos lugares אמר, לוט, la tierra prometida y le dice a Lot, יש לנו escoge. מספיק מקום פה. Tenemos mucho espacio aquí. Nosotros nos las vamos a arreglar. ארץ גדולה. Esta es una tierra muy grande. פשוט תבחר. האם Simplemente אתה escoge. הולך או צפונה או דרומה. O tú te vas al sur o te vas al norte. North or south. אבל לוט הוא הסתכל קדימה. Pero Lot miró hacia adelante. Él miró hacia el הוא oriente. הסתכל לסדום ועמורה. Él miró hacia Adom y hacia Mogá y miró hacia la llanura del Jordán. פורח. And that place was הוא היה כל blossoming. כך יפה. Y él vio que era tan hermoso. המקום הזה שמאל וימין הוא היה יותר כזה מדבר. Y el lugar que él vio hacia el norte הוא הסתכל על זה. o al sur eran simplemente desierto. לפי עיניים שלו. Y entonces cuando él ve eso, él se va hacia donde אני הולך van sus ojos. Y él dice, no, yo no voy hacia el norte o al sur, yo voy hacia el oriente. רק במילים קצרות אני יכול להגיד, En otras palabras, yo puedo decir מנקודה הזו, מבחירה הזו, חיים של לוט הם פשוט ירדו, ירדו וירדו. por esta decisión de Lot, su vida comenzó a bajar, a bajar, a bajar, a caer, a caer, a caer. שהיה לו רכוש גדול, Él se despidió de Abraham cuando tenía muchos bienes, Family. la familia. בסוף חיים אנחנו מוצאים אותו
בלי כלום, y al final de su vida lo encontramos solo, sin nada, רכוש, sin ningún bien. בית נורמלי. He has no normal home. חלק מהמשפחה שלו נשארו ומתו בסדום. Parte de su familia se quedó en Sodoma y Gomorra. אישה הסתובבה בדרך והפכה להיות עמוד המלך, כן. His wife turned around and looked back at Sodom, and she turned into a pillar of salt. והוא נשאר רק עם שני בנות שלו. Y él se quedó solo con sus 2 hijas. זה סיפור עצוב. Esta es una historia triste. The Word of God still identifies him as a righteous man. זה צדיק שכמעט איבד הכל. Fue un justo que casi que perdió todo, אז אנחנו según la עכשיו palabra de הסתכלנו Dios. דוגמה של אברהם. Así que nosotros ya vimos este ejemplo, el ejemplo de Abraham, cómo fue que él escogió. Él vio el problema desde lo lejos. לפתור את הנושא, שם את זה על השולחן, דיבר על זה. Él habló, él puso el problema sobre la mesa. Spoke about it. שחרר את הלחץ עוד לפני שהוא הגיע עד הגבול. Él sacó toda la presión antes de que llegara hasta el límite. נתן ללוט לבחור. Y él dejó que Lot escogiera. זה דוגמה. Este es un ejemplo. דוגמה טובה של רודף השלום. El siguiente ejemplo de un pacificador. אבל עכשיו אני רוצה לעבור לברית החדשה. Pero ahora yo quiero pasar al Nuevo Testamento. להסתכל ולראות שבדיוק אותו עיקרון יש שמה. Y vamos a ver que el mismo principio lo tenemos acá. זה כתוב בראשונה לקורינתים, Y esto está en 1 Corintios, בפרק ו', פרק en 6, capítulo 6, 1 Corintios 6, פסוקים מ-5 עד 7. versículos del 5 al 7. שוב, ראשונה לקורינתים, 1 Corintios, פרק 6 פרק ו', capítulo 6, פסוקים מ-5 עד 7. versículos desde el 5 hasta el 7. לבושתכם אומר אני את זאת, אחי אין בכם חכם אחד שיוכל להוכיח בין איש לאחיו, כי אח רב עם אחיו, וזאת לפני לא מאמינים. הן בכל ירידה היא לכם שתריבו זה עם זה, למה לא תבחרו לסבול הונאה, ולמה לא תבחרו להיות עשוקים? Para avergonzaros los digo, pues que no hay entre vosotros sabio ni aun uno que pueda juzgar entre sus hermanos, sino que el hermano con el hermano pleita en juicio, y esto ante los incrédulos. Así que, por cierto, es ya una falta de vosotros que tengáis pleitos entre vosotros mismos, porque no sufrís más bien el agravio, porque no sufrís más bien el ser defraudados. קורינט. En 1 Corintios הייתה קהילה בעייתית מאוד. había una congregación muy conflictiva. מה עוד הוא לא היה צריך לסדר שם? Y Pablo no מתוך כל הבעיות podía, שהיו שם בקהילה. y a pesar de todos los problemas que había en esta congregación, היה שם בעיה רצינית ביחסים ביניהם. había un problema muy grande en el trato unos con los otros. בפרק הזה, פרק 6, פולס ממש מקדיש לפתרון, איך לפתור את זה. En el capítulo 6, de verdad, Pablo pone una solución de cómo solucionar estos problemas. בית משפט. Tenían que llegar hasta el juzgado. רב עד כדי כך שפשוט אמרו, לא, אנחנו נלך עכשיו לשופט, Ellos peleaban tanto que simplemente ellos decían, no, tenemos que ir ante un juez, To the judge. שהוא יפתור את הבעיה שלנו. que él solucione nuestro problema. בושה. Esto era una vergüenza. אבל הדבר הכי גרוע וקשה, Pero lo más שאחר כך הם באו לקהילה. grave es que ellos venían a la congregación, באו לסעודת אדון, ellos venían a la cena del Señor מאותו שולחן, לחם ויין. y ellos se sentaban en la misma mesa y tomaban y bebían del mismo vino. פולס הוא אומר להם שאם אתם ניגשים ככה, בלי לבחון את עצמכם, Y entonces Pablo les dice que ellos iban y no se examinaban a ellos mismos. ולכן רבים מכם מתים, חולים וחלשים. Y por tanto ellos eran muy débiles y enfermos. אבל בואו נסתכל, מה פולס כותב, מה שאול השליח הוא כותב להם. Pero vamos a entender qué es lo que Pablo les escribe a ellos. בפסוק 7 הוא נותן להם בדיוק אותו עיקרון. En el versículo 7 les da el mismo principio. הוא אומר שכן, יש לכם מריבות, יש לכם סיטואציות, מה הפתרון? Él dice, sí, ustedes tienen problemas, pero ¿cuál es la solución? What's the solution? קודם כל בפסוק 5 הוא אומר להם, הוא כותב ממש ככה, תקשיבו, מה קרה? האם אין לכם בן אדם אחד בקהילה שיכול לעזור לכם? Primero que todo, en el versículo 5 les dice, no hay ninguna persona en la congregación que les pueda ayudar. Así les dice, les pregunta. To solve these situations?
אין איזשהו איש חכם שיכול לעזור לכם לפתור את זה? No hay ninguna persona sabia que les puede ayudar a solucionar el problema. מאמינים? You have to go to the non-believers. הוא אומר, מה קרה לכם? ¿Qué es lo que les ocurre? זה לא Dice צריך él. להיות ככה. Esto no tiene que ser así. אז קודם כל, מפה אנחנו כבר רואים דבר ראשון, אם יש בעיה, צריך לפתור אותה בפנים. Entonces, דבר שני, Entonces, primero que todo, nosotros vemos que si hay un problema, hay que solucionarlo en el interior, dentro del זה interior. אחד מהדברים שעושה רודף שלום, הוא עוזר לאחרים לסדר יחסים. Esto es lo que un pacificador puede ayudarle a otra persona a solucionar sus problemas. אם הוא רואה את המצבים כאלה, Si él ve estas soluciones, si él ve estas situaciones, הוא לעזור, לתת, לגשת בחוכמה ולסדר, לגשר אנשים. entonces él puede unificar personas, puede intentar solucionar los problemas. פולס הוא פה פשוט כותב, אומר, מה, אין לכם איש אחד כזה? Y Pablo dice, ¿ustedes no tienen una persona así, sabia? אבל אחר כך בפסוק 7 הוא כותב, Pero después en el versículo 7 él הוא escribe. אומר שתקשיבו, זה בכלל בושה שיש לכם ריב. Primero él dice, es una vergüenza que ustedes están peleando. למה לא תבחרו לסבול הנאה? Why not rather ¿Por qué no sufrís más bien el למה agravio? תבחרו להיות עשוקים? ¿Por qué no sufrís más bien el ser defraudados? במילים אחרות, למה פשוט אתם לא תוותרו לטובת האח שלך, האחות שלך? En otras palabras, ¿por qué ustedes no simplemente renuncian para su hermano o hermana? ¿Por qué están peleando? אתם אחד עם השני. why do you not share with each other? כל דברים, על מה אנחנו היום מדברים, על הפשרות, על לוותר. Y hoy nosotros hablamos sobre renunciar, sobre dejar. אנחנו מדברים על אזור החיים אישי שלנו. Y nosotros hablamos sobre esa zona de nuestra vida. אני לא מדבר עכשיו שאנחנו צריכים להיות בפשרה עם מורי שקר. Y yo no estoy diciendo que ahora tenemos que estar en contienda con los maestros de falsos profetas, שלא מקבלים את זה. que dice la palabra de Dios que no hay que recibirlos. Shouldn't accept. זה שייך לאינטרסים של אלוהים, ושם לא צריך להיות. Y esto le pertenece, son los intereses de Dios, pero hasta allá tenemos que llegar. אבל דברים אישיים שלי, Pero las cosas personales, איזה טמפרטורה אני מכוון מזגן, ¿qué temperatura yo pongo el aire acondicionado? תפוח אחרון, ¿O será que yo me como la última manzana? אחרים ואחרים ואחרים. O otras cosas. עוד דבר אדוני קורא לנו, תהיה רודף שלום. Aquí la palabra de Dios nos llama y nos dice, tienes que ser תהיה איש עם un לב רחב. pacificador, con un corazón amplio, que esté listo para renunciar, מוכן לכסות את הדברים לא טובים שאולי מישהו אחר עשה כלפיך. que pueda dejar de lado esas cosas malas que de pronto otra persona te hizo. זה קריאה מאלוהים. Ese es el llamado de Dios. ואני רוצה בסוף להגיד, Y hoy puedo al final decir, רודף שלום, un pacificador, Peacemaker. מי נתן לנו דוגמה הכי טובה, כמו שאנחנו דיברנו, זה ישוע. el que nos dio el mejor ejemplo de esto es Jesús. וחוץ משישוע לא רב עם אנשים, Y fuera de que Jesús no peleó con nadie, הוא הגיע לפה לארץ, Él llegó aquí a la tierra כדי שלמות עבור חטאים, para poder morir por los pecados שם אחרים, de las personas, de las otras personas, לתת לנו שלום עם אלוהים. y darnos paz de Dios. כשהוא היה מסתכל על המצב, Cuando Él miraba la situación, בני אדם la persona שחטאו מול אלוהים, que había pecado contra Dios, que lo había dejado, התרחקו ממנו. que se alejó de Él, לא היה להם שום דרך לחזור אחורה. no tenían ninguna forma de volver hacia מה atrás. זה יכול לכסות את החטא? Simplemente podían tapar el pecado, מוות של מישהו נקי. la muerte de alguien que estaba limpio. הוא ידע שרק הוא היה יכול להגיע ולמות עבור חטאים שלנו. Él sabía que Él era el único que podía morir por nuestros pecados. Y Él lo escogió. לעזוב זכות שלו להיות על השמיים. Él escogió dejar לבוא לפה, ese estar bien en el cielo, sino venir acá, נמוכים מאוד. vivir como nosotros vivimos, muy bajos, ובסוף החיים למות. y al final de su vida morir en la cruz, כדי שלשפוך את הדם para poder derramar la sangre, שנותן את הכפרה. sangre que nos da la redención. ואין דרך אחרת. Y no hay otro camino. לא היה מישהו אחר חוץ מישוע לבוא ולעשות את זה. No hay otra persona que pudo haber hecho esto. אבל תחשבו על דבר אחר. Pero piensen en algo distinto. דרך זה שישוע עבר כמה
כמה לבבות הוא קיבל, כמה מאיתנו הגיעו אליו ואוהבים אותו מכל הלב היום. ¿Cuántos de nosotros venimos acá y de verdad lo amamos con todo nuestro corazón? במהלך ההיסטוריה מיליונים אנשים הכירו אותו. Durante toda la historia, muchas personas lo conocieron. חיו חיים מלאים בתודה לישוע. Muchas palabras de agradecimiento a Jesús, שאתה עשית את זה בשבילי. porque tú hiciste esto por mí. תודה לך ישוע. Gracias a ti, Jesús. מה שממלא את הלב של בן אדם המאמין. Esto es lo que llena el corazón de un creyente. אנחנו נקראים Nosotros estamos llamados להיות ילדים של אלוהים. a ser niños de Dios, a ser niños de Dios, hijos de Dios, של אלוהים. hijos de Dios. זו התכונה שלו. Esta es su característica. שלום. Él es un pacificador. הוא מחפש את השלום. Él busca la paz. זו התכונה. Esta es la característica. אז אנחנו דיברנו על רודפי שלום. Así que nosotros ya hablamos sobre los pacificadores, אנחנו דיברנו על התכונות. hablamos sobre sus características, אנחנו דיברנו שרודף שלום הוא לא מקור של מתח ומריבות. y hablamos que un pacificador no es fuente de contiendas. הוא מתרחק מריב. Él se aleja de las הוא מזהה contiendas. את הבעיה מרחוק. Él identifica los problemas desde lejos פותר אותם. y con sabiduría las soluciona. הוא מעריך את יחס בין האנשים, זה יקר בשבילו. Él cuida la relación interpersonal con las demás personas והוא גם מוכן להקריב את האינטרסים אישיים שלו. y él también está dispuesto a renunciar a sus intereses personales עם האחרים. para poder tener una buena relación con los demás. והוא עוזר גם לאנשים. Y él también ayuda a los demás הקונפליקטים שלהם. a solucionar sus conflictos. solve their conflicts. פסוק אחרון שאני רוצה לקרוא. El לפני último- שאנחנו נתפלל מול El, אלוהים. el último versículo que yo les quería leer antes de poderle orar a Dios בספר משלי. está escrito en el libro de מגיעים לשם Proverbios, בפרק ט"ו, פרק 16, Proverbios 16, פרק ט"ז, פרק 16, Proverbios 16, פסוק 7. versículo 7. ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. Cuando los caminos del hombre son agradables a Jehová, aún a sus enemigos hace estar en paz con él. פה כתוב שאם ברצות אדוני דרכי איש, אם אנחנו הולכים לפי דרכים של אדון, Si nosotros vamos según los caminos de Dios, אם אנחנו אוהבים את אדון, si nosotros amamos al Señor, רוצים ללכת לפי דברו, si nosotros queremos ir según su palabra, אנחנו הולכים אחריו, nosotros vamos detrás de él. שגם אויביו ישלם איתו. Aquí está escrito que aún sus enemigos hace estar en paz con él. כאילו האנשים האלה שהם הפכו להיות אויבים, Incluso esas personas que se volvieron לא enemigos, אוהבים אותנו בגלל משהו. que no nos aman por algo, por alguna situación. אדון אומר שהם Pero aquí el Señor dice, יהפכו להיות עם שלום איתך. aún ellos están en paz contigo. זה אחד מההבטחות, פה לא כתוב שצריך לחפש פנים של אנשים ולהתחנן, זה לא מדובר פה על זה, זה קורה, מה שקורה בחיים של בן אדם שרוצה ללכת אחרי אדון. Esto es lo que ocurre en el corazón de una persona que quiere ir detrás de Dios. It doesn't talk about us going and begging for forgiveness or something from that. ההבטחה שאדון יכול לשנות לב אפילו האויבים שלך. Es la promesa que Dios puede cambiar el corazón incluso de tu enemigo para que esté en paz contigo. על נושא להיות רודף שלום. Y nosotros ya hablamos sobre este tema de ser pacificadores. נבחן את הלב שלנו. Vamos a examinar nuestros corazones. איפה אני עומד היום? ¿Dónde yo me encuentro hoy? האם אני רודף שלום? ¿Será que yo soy un pacificador? האם אני בונה שלום מסביבי? ¿Será que yo estoy construyendo paz a mi alrededor? אולי אדון דיבר היום למישהו ואתה Tal פשוט vez- מרגיש שצריך שינוי. Tal vez Dios le está hablando al corazón de alguien que necesite un cambio. Yeah, there needs to be a change. שינוי בלב. Un corazón un cambio en el corazón. זקוק לחוכמה, כי אני לא מצליח לפתור את הבעיות והכל מתגלה כבר כשזה מאוחר. Tal vez es alguien que necesite sabiduría porque estás pasando por una situación y no sabe cómo אני לא מצליח resolverla. מראש לעצור את הריב העתידי וכשנכנס אני אחר כך מצטער שזה קרה. So maybe I don't. Y yo no logro parar o ver la situación en el futuro y luego yo me puedo arrepentir de ello.
אני רוצה שאנחנו נתפלל ביחד. Yo quiero que nosotros oremos juntos. אנחנו כולם בני אדם. Todos somos personas. לשבת פה. It's good for us to stay here. ואנחנו נצא מפה עוד מעט. Tal vez nosotros vamos a salir de aquí משפחות, con las familias נגיע לבתים שלנו, y vamos a llegar a nuestras casas, לשכנים שלנו. vamos a llegar a nuestros vecinos ומחר רובם ילכו לעבודה. y mañana casi todos van a ir a sus trabajos, נמצאים מסביבנו. a las personas que se encuentran allá alrededor nuestro. אנחנו זקוקים Nosotros estamos necesitados de Jesús, לראות את החיים שלו ולשקם אותו דרך החיים שלנו. ver su vida y podernos parecer אני קורא a Él. בחיים כולם. Así que yo les digo, por favor, párense todos. וכל אחד בלב יכול לפנות לאדון, Y cada uno en su corazón puede dirigirse al Señor, לבקש סליחה אם צריך, pedir perdón si se necesita, לבקש חסד, pedir gracia, לבקש חוכמה. pedir sabiduría. בוא נתפלל ביחד. Vamos a orar juntos. צוות הלל, אתם יכולים כרגע לעלות. El grupo de adoración ya pueden subir. אבינו הקדוש Oh Padre שבשמיים, Santo que estás en los cielos, אנחנו מודים לך nosotros te damos gracia על האור Gracias. שאתה נתת לנו דרך דברך, por esto que tú nos has dado por medio de tu על האור palabra, שאתה נתת לנו דרך חיים שלך, ישוע. por la luz que tú nos has dado por medio de tu vida. רוצים להגיד לך תודה שאתה באת לפה, Y te queremos dar gracias porque tú viniste hasta acá, שאתה עברת כל הדרך. porque tú pasaste todo el camino. אדון, תודה שאתה בחרת לעבור את הדרך שלך בתנאים צנועים מאוד. Señor, gracias porque tú escogiste pasar tu vida en situaciones y en condiciones bastante simples. אנחנו מודים Y לך humildes. על הדוגמה הטובה שאתה השארת לנו. Y nosotros te damos gracias por esa buena ejemplo que tú nos dejaste. Y te damos gracias, Señor. ללמוד ממך היום. Y tenemos que aprender de ti hoy. תלמד אותנו, אדון ישוע. Enséñanos, Padre Jesús. תן לנו, אדון ישוע, אופי שלך. Danos, Señor, tu carácter. תן לנו, ישוע, מחשבות כמו אצלך, אדון. Danos, Señor, tus pensamientos como tú los tienes. אנחנו היום באים לפניך Hoy venimos ante ti y te pedimos, Jesús, ayúdanos. במיוחד לוותר. Y en especial a renunciar. אותנו לוותר על הדברים שהם Ayúdanos a renunciar a todas esas cosas que no están en nuestras manos, están en tus manos. לא משפיעים על המעמד שלנו במלכות השמיים. Que no influyen en nuestro estatus en אנחנו el reino de los cielos. תסלח לנו. Señor, nosotros te pedimos que nos perdones por muchas situaciones. ישוע, כל הדברים איפה היינו במתח. Todas estas cosas en las que estuvimos en tensión. Oh Señor Jesús, יותר מדי על הדברים ארציים. Where we were too worried about earthly things. איפה הם הביאו אותנו למתח עם אנשים אחרים. a veces estamos en tensión con otras personas. אדון, אנחנו מבקשים, ישוע, תעזור לנו. Nosotros te pedimos, Señor, להבין מה ayúdanos חשוב a entender qué es importante בעיניים שלך. a tus ojos. אדון, אנחנו מבקשים את זה, שאנחנו לא נריב על הדברים שהם בעיניים שלך כמו אבק. Y nosotros te pedimos que nosotros no peleemos por esas cosas que a tus ojos son como polvo. אדון ישוע, אנחנו מבקשים, תעזור לנו להיות רודפי Te שלום. pedimos, Jesús, que nos ayudes a ser pacificadores, רודפי שלום במשפחות שלנו. a ser perseguidores de paz en nuestras רודפי שלום familias, בעבודה שלנו, en אדון. nuestros trabajos, Señor. אנחנו מתפללים Y ומבקשים, nosotros אדון, oramos y pedimos גם במיוחד ביחס אחד עם השני. que nos dé sabiduría para poder tener una buena relación unos con אתה otros. לא רוצה שישוע, שיהיו פה קירות בין האנשים. Tú no quieres que haya paredes entre las אתה personas. רוצה לאחד אותנו, Tú quieres unificarnos, לבנות אותנו. construirnos. מבקשים את זה היום, Y te lo ישוע, pedimos, תפעל בקרבנו. Señor, sé tú obrando en nuestros דרך קהילה שלך, אדון. corazones, en tu congregación. מבקשים, אדון ישוע, Y te pedimos, Señor Jesús, דרך אחד לשני. Señor, construye un corazón uno al otro. הללויה, אדון ישוע. אני מתפלל היום עבור כל מי שזקוק, אדון. Y yo oro por todo aquel que está necesitado, מי שמתמודד, todo el que está enfrentando, כל מי שנכשל באזור הזה. todo el que ha fracasado en este tema. ישוע, אנחנו מבקשים, תן התחלה חדשה היום. Oh Padre, yo te pido que des un comienzo nuevo hoy, תן היום את הנקודת שינוי. que des un punto de cambio. אנחנו מבקשים את זה, אדון. Nosotros te lo pedimos, Señor Jesús. תדריך אותנו הלאה, אדון. Guíanos hacia adelante, עם שלום שאתה נותן לנו בלב. con paz que tú nos das en los corazones. אנחנו מודים לך מכל הלב. Y nosotros te damos gracias con todo el corazón. משיח, אדוני. En el nombre de Jesús nuestro Señor. אמן. Amén.